Watée hana rezeki nyan iteubiet nyawöng. Meunyoe na rezeki nyan han iteubiet nyawöng. Kiban tapeugah. Kon rezeki nyang jeuet tatagun beuleuma uroe nyoe, teungoh beuguri, teungoh biryani dan sebagainya, kon rezeki nyan. Rezeki nyang bisa deuk trok 60 uroe. Singoh meunyoe hana maté, nyan tatrok singoh. Saboh. وأما القلة والكثرة فذلك بكثرة متعلقات اليقين، كما يقال فلان أكثر علما من فلان، أي معلوماته أكثر. ولذلك قد يكون العالم قوي اليقين في جميع ما ورد الشرع به، وقد يكون قوي اليقين في بعضه. Dan adapun bermula di segi sedikit dan banyaknya ilmu, maka bermula demikian sedikit dan banyak itu dengan banyak yang bersangkut paut keyakinan. Jadi, berbicara tentang banyak dan sedikitnya ilmu ditinjau dari segi yang mempengaruhi kepada keyakinan. Berarti bukan banyak ilmu dengan banyak baca kitab. Sedikit ilmu karena baru sedikit membaca kitab. Ditinjau dari segi keyakinan yang datang dalam hati. Seperti barang yang dikatakan orang, si pulan lebih banyak nisbah ilmu daripada si pulan yang lain. Artinya, makna banyak ilmu itu sesuatu yang maklum bagi si pulan itu lebih banyak hasil pengertian. Seseorang yang pengertiannya lebih luas itu dikatakan banyak ilmu. Jadi, muta'allaq yakin yang dimaksud tadi adalah banyaknya ilmu yang dia pelajari sehingga mendatangkan keyakinan yang kokoh. Karena demikian, makna banyak ilmu, banyak maklumat, kadang-kadang adalah seorang alim itu kuat keyakinan pada seluruh barang yang datang syarak dengannya barang, dan kadang-kadang ada ianya alim itu kuat keyakinan pada sebaatnya ma warada syar'u bihi. Watée tinjau kepada muta'allaq yakin, memperoleh keyakinan pada agama yang dibawa oleh syarak, kadang-kadang kuat, kadang-kadang kurang kuat. Berarti tergantung kepada maklumat sesuatu yang takluk ilmu seseorang kepada sesuatu yang akhirnya mempengaruh kepada keyakinan. Maka jika engkau berkata, "Sungguh telah aku pahami akan keyakinan dan kuatnya keyakinan dan dhaifnya keyakinan dan banyaknya keyakinan dan sedikitnya keyakinan dan terang keyakinan dan tersembunyi keyakinan. Dengan makna keyakinan di likot nyan, paham, kuat, laéh, banyak, sedikit, terang dan tersembunyi. Yakin dengan makna nafi syak, tidak ada lagi keragu-raguan. Nyan makna yakin. Asai hana syak, berarti insan ka kira yakin. Ataupun yakin di sini dengan makna mengerasi di atas hati, walaupun belum sampai 100%. Brat, ka brat lam até. Nyan ka muphom. Nyang gohlom muphom, fama makna muta'alliqatil yakin wa majarihi. Maka bermula apakah itu makna yang bersangkut paut dengan keyakinan? Muta'alliq yakin teuh. Wa majarih, tempat berlakunya keyakinan. Dan pada apa alladzi yang ditentukan akan keyakinan, pat yang musti tayakin. Karena aku selama belum aku kenal barang yang ditentukan padanya barang akan keyakinan, niscaya tidak sanggup aku di atas menuntutnya keyakinan. Meunyoe gohlom tatupat teumpat-teumpat nyang geuyue yakin, berarti han sanggup untuk tacari keyakinan. Teumpat hana mupat, pat peukara-peukara teuh nyang geuyue yakin. Meunyoe gohlom taturi peukara-peukara nyang musti tayakini, geutanyoe han sanggup untuk tacari keyakinan. Meunyoe nyan peurtanyaan, fa'lam anna jami'a ma warada bihil anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim min awwalih ila akhirih huwa min majaril yakin. Ketahui olehmu bahwa sungguh seluruh barang yang mendatang dengannya oleh para nabi, rahmat Allah dan salamnya atas mereka itu, daripada awalnya barang hingga akhirnya barang, dianya itu setengah daripada tempat berlaku keyakinan. Ubena nyang geumé lé Nabi. Dari awai sampai akhé, berarti Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Peurintah, larangan nyan seuharusnya geutanyoe yakin, hanjeuet ragu bacut. Karena yakin itu ibarat daripada makrifah makhsusah. Apa yang dimaksud dengan yakin? Yakin makrifah makhsusah, mengenal sesuatu yang secara khusus. Ya, yakni yang tidak sedikit pun merasa ragu. Hana mubacut keuragu-raguan. Nyan makna makrifah makhsusah. Nyoe kon makrifah istilah syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Nyang ka tingkat tinggi that, nyan makrifah biasa lagée awaluddin ma'rifatullah kan. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Dan bermula tempat bersangkut pautnya yakin, Itu segala sesuatu yang dimaklumi yang datang dengannya oleh undang-undang agama. Agama nyang geuba lé Nabi, yang merupakan syariat atau undang-undang, nyan teumpat takluk keuyakinan. Jadi, peue nyang geumé lé Nabi hán jeuet mubacut na jitamong keu ragu-raguan. Fala matma'a fi ihsa'iha. Meunyoe meuceukeut deungon syariat yang didatangkan oleh para nabi, tidak adalah sedikit pun tempat loba pada menghingganya syara'i. Hai tabileueng, hai tabatasi padum na le atra nyang geuba lé Nabi nyang merupakan syariat, walaupun sangat banyak sehingga tidak dapat dihitung, ya, namun posisi geutanyoe sebagai umat harus yakin mamandum tentang peue nyang geuba lé Nabi sebagai syariat, hán jeuet na itamong mubacut keu ragu-raguan. Dan tetapi saya, Imam Ghazali, mengisyarahkan kepada ba'adnya syara'i. Meunyoe mandum hai tapeugah le that, peugah bacut mantong, wa hiya ummahatuha fi dzalika. Dan dianya yang sebahagian syariat itu pokoknya, meunyoe makna ummahat kan ibu kandung, pokok-pokok syariat. Ada bak surah geutanyoe nasabiyah, ureuëng meuketurunan ibu yang mengandung, yang melahirkan, yang menyusui. Hinoe pokok syariat. Famin dzalika tauhid. Maka di antara demikian syariat yang merupakan pokok adalah tauhid ilée phon. Nyan hana ragu, harus yakin. Maka meunyoe bah tauhid geukheun i'tiqad. I'tiqad watée tatinjau kepada definisinya, jazmun mutabiqu lil haqqi an dalil. Konkret. Konkret dalam hati sesuai dengan kenyataan dan bareng dengan dalil. Fikih dan, tetapi tauhid harus jazam, harus yakin. Nyang keuh makrifah-makrifah nyang lam kitab Masail Awaluddin ma'rifatullah jazam. Bukan makrifah yang paling tinggi oleh syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Bukan makrifah nyan. Menurut tingkatan. Karena makrifah yang paling tinggi meuhat Rasulullah ngon mata ulée kalon Allah. Di bawah nyan para aulia ngon mata até. Ureuëng nyang ka trok tingkat makrifah nyang tinggi. Tetapi Nabi langsung ngon mata ulée. Teuh tauhid. Dan dianya tauhid bahwa menganggap segala sesuatu seluruhnya datang daripada seseorang yang menciptakan segala sebab. Musabbibil asbab, musabbibil asbab Allah. Mandum perkara yang terjadi datang daripada Allah. Dan tidak berpaling kepada perantara. Perantara lagée geubi rezeki deungon na ta-usaha. Hana meukeureuléng keu usaha nyan, hana meudaleh mubacut. Geutanyoe kadang-kadang leumoh di segi nyan, karena le pupuk bak surah padi, le semprot, maka membawa hasil yang banyak. Di segi tauhid tidak boleh memandang kepada perantara, langsung kepada Allah yang menciptakan segala sebab. Bahkan menganggap perantara itu musakhkhar, sesuatu yang tunduk kepada Allah cit, la hukma laha, tidak ada keputusan baginya wasait. Semprot nyan kan keuhinan keputusan gak padé bak Allah. Semprot nyan sesuatu yang dipeumudah lé Allah kepada geutanyoe jalan untuk sebab gét padé. Hakikat nyang peugét padé Allah. Hakikat nyang bri raseuki geutanyoe Allah. Cuman geupeugét sebab, berusaha meukat, jak u glé, jak u laôt, jak u blang, jak ho lom, jak nam ho. Maka orang yang meyakinkan hati, musaddiq, seseorang yang meyakinkan hatinya dengan ini, seluruh sesuatu terjadi daripada Allah, tidak memperhatikan kepada perantara, penyebab dan sebagainya, muqinun, seseorang yang telah berposisi pada keyakinan. Maka jika ternafi daripada hatinya beserta iman oleh kemungkinan datang keragu-raguan, maka dianya seseorang itu mempunyai keyakinan dengan salah satu daripada dua makna. Bunoe wasait musakhkhar la hukma laha, yang menjadi perantara atau sebab sesuatu yang tunduk kepada Allah, tidak ada keputusan daripadanya sendiri. Berarti lagée hana cit wasait meunyoe keputusan daripada Allah. Nyan ka ditamong ureuëng nyan dalam kelompok orang yang mempunyai keyakinan. Maka jika ternafi daripada hatinya beserta iman, imkan syak, sedikit pun tidak mungkin datang keragu-raguan. Posisi orang tersebut mungkin termasuk orang yang meyakini dengan salah satu daripada dua makna yang telah disebutkan bunoe di likot. Keunan yakin bunoe nyang kuat dan nyang dhaif. Tergantung kepada muta'allaq. Dua boh makna keyakinan di likot, yaitu na yakin nyang brat, na yakin nyang hana brat. Yakin nyang brat nyang le muta'allaq, yaitu maklumat, sehingga menimbulkan kekuatan yakin dalam hati. Na yakin nyang laéh karena maklumat jih kurang. Maka jika mengerasi di atas hatinya beserta iman oleh sesuatu yang mengerasi, yang bisa hilang daripadanya oleh sifat marah daripada perantara dan ridha daripada mereka itu, wasait, dan syukur bagi mereka itu, dan berdepatlah perantara dalam hatinya manzilah pensil tangan pada hak orang yang memberi nikmat dengan tanda tangan, maka orang tersebut tidak akan mensyukuri pensil dan tidak mensyukuri akan tangan, dan tidak marah di atas keduanya, pensil dan tangan, bahkan menganggap seseorang keduanya itu sebagai dua alat yang tunduk dan patuh dan perantara. Maka sungguh jadi seseorang itu yakin dengan makna yang kedua. Bunoe ka teubeunar, teubeunar yakin, yaitu geuanggap peurantara nyan tunduk hana keuputosan, nyan yakin. Keumudian meunyoe hana syok mubacut, hana mungken mubacut datang syok dalam até, nyan yakin cit deungon salah satu dua boh makna nyang ka geupeugah likot. Óh lheueh nyan, dalam até geuhnyan nyang ka na iman, brat lom seuhingga han datang beungéh keupada wasait. Nyang ka tingkat nyang keudua, teuh wasait bunoe, hemprot padé. Han geuproh tangki-tangki, teuh geusemprot hana gét padé. Tapi geusemprot, geuboh pupuk, hana beungéh keu pupuk dan semprot. Meunyoe sinoe geucontoh, bertambah keyakinan di samping keyakinan yang telah ada, bertambah keyakinan yang bisa menghilangkan amarah terhadap perantara dan ridha kepada perantara dan syukur kepada perantara dan menempatkan perantara itu dalam hatinya seolah-olah sebagai pulpen dan tangan. Seorang membawa surat kepada kepala bagian, kepala dinas, gubernur, presiden untuk ditandatangani. Saat ditandatangani kan ada tangan dan pulpen. Tangan dan pulpen adalah perantara. Seseorang yang telah yakin 100% sampai kepada tingkat wasait itu adalah ibarat pulpen dan tangan pada orang yang menandatangani satu surat. Ka hana meudaleh keu pulpen, hana meudaleh keu jaroe. Maka seseorang yang mendapat nikmat dengan tanda tangan tidak mensyukuri ia akan kalam dan tidak mensyukuri akan tangan dan tidak marah di atas keduanya, kalam dan tangan, tetapi menganggap ia seseorang keduanya, tangan dan pulpen, dua alat yang tunduk dan dua wasitah. Meunyoe ka trok keunan tingkat keuyakinan, fahuwa muqinan bil makna tsani. Orang itu termasuk yakin dengan makna yang kedua. Dan dianya yakin makna yang kedua, itu yang paling mulia, dan dianya yakin makna yang kedua, itu faedah yakin makna yang pertama, dan rohnya dan faedahnya. Ka sapat nyan padahai samarah faedah cit. Roh yakin makna nyang pertama, meunyoe ka iék bak tingkat seolah-olah wasait nyan hana, nyan ka tingkat tinggi, keyakinan tingkat tinggi, hanya sesuatu datang dan terjadi karena Allah, tidak karena sesuatu perantara. Nyoe perbandingan lom. Ka nyoe perbandingan lagée jaroe deungon pulpen. Dan kapan-kapan pasti bahwa sungguh matahari dan bulan dan bintang dan benda padat dan tumbuh-tumbuhan dan bék binatang-binatangan, tumbuh-tumbuhan dan binatang dan tiap-tiap makhluk. Maka dianya semua itu tunduk di bawah perintah Allah, musakhkhar bi amrih. Hasba taskhiril qalam fil yadil katib, sebagaimana tunduk pulpen dalam tangan seorang sekretaris. Nyang geubandeng le that bunoe, mata uroe, buleuen, bintang, benda padang, tumbuhan, hayawan, ubena makhluk, ka habéh mandum nyan, habéh mandum nyan seulaén Allah. Nyan lagée pena bak jaroe ureuëng tumuléh, tunduk kepada perintah Allah. Pena tunduk kepada perintah ureuëng tumuléh. Dan bahwa sungguh kekuasaan ketuhanan yang azali, Dianya itu tempat timbul bagi tiep-tiep yang dikreasi di atas hatinya seseorang sebagai kreasi tawakal, ridha, dan taslim. Sidroe ureuëng tawakal, berserah diri kepada Allah. Sidroe ureuëng ridha, siap menerima segala sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah. Taslim, itu semua. Na sikureueng boh, nanti tahu ke. Na sikureueng boh tempat timbul keyakinan. Karena meunyoe ka yakin bunoe, segala sebab, segala wasait perantara nyan hanya manzilah polpen dan jaroe, inoe teuk akan timoh sikureueng boh sifeuet nyang gét, lagée tawakal. Geutanyoe meunyoe ka tayakini segala sesuatu datang daripada Allah, ka teuntée berserah diri 100% kepada Allah, ridha apa saja yang ditakdirkan oleh Allah, dan menyerah segala sesuatu kepada Allah. Walaupun asbab atau wasait tapeubuet, kon berarti óh tawakal hana peubuet wasait. Nyan geukalon lom kepada tingkatan tanyoe. Mantong muktasib, meunyoe mantong meukumat até deungon usaha, nyan wajéb berusaha. Cuma óh lheueh berusaha baru tawakal. Nyan tingkat nyang rendah. Lagée surah geutanyoe jak u blang, ka lheueh tameu'ue, tacacah tanoh, tapula, taboh pupuk, tasemprot. Takheun bak ateueng, nyang tugaih lôn ka lheueh lôn keureujakan, nyoe tinggai bak Droeneuh Allah, neubi raseuki peue hana. Geubi syukur, hana geubi tajak u laén. Tapula tomat. Lheueh tapula padé, bak tomat pih hana hasé, tapula japli. Nyang inan sikureueng-kureueng hana hasé, keueung ka na. Nyan ban rentetan tauhid. Nyang meunyoe tapidato bab keutauhidan, muhadharah ka padum ploh thon ka keunong bab keutauhidan. Peugah laju nan sama basar kalam ka. Padahai penjelasan tauhid yang sebenarnya lagée nyoe. Ata phon bunoe. Daripada ilmu phon hingga le muta'ala ilmu mendatangkan keyakinan. Keyakinan na dua boh tingkatan. Yakin nyang hana ihtimal kepada syak dan yakin 100%. Segala sesuatu tidak berfungsi, yang berfungsi adalah takdir dan apa saja yang dikehendaki oleh Allah. Nyoe ata nyang teunuléh nyoe. Segala sesuatu nyang kon Allah, posisi jih lagée ibarat polpen dan jaroe bak ureuëng teumakén. Wa sara muqinan bariyan, ya. Jadi, seseorang itu memperoleh keyakinan dalam hati, bebas, lepas daripada marah, dendam, dengki, dan buruk perangai. Maka ini salah satu daripada beberapa bab yakin. Dan setengah daripada demikian, kepercayaan dengan tanggungan Allah, maha sucinya Allah dengan rezeki yang ditanggungkan dalam firman-Nya Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak daripada sesuatu yang melata-lata dalam bumi kecuali di atas Allah rezekinya. Fa min dzalika tauhid bunoe. Meunyoe taneuk peugah muta'allaq maklumat, yaitu syariat nyang geuba lé Nabi, han ék tahasar le that. Nyang ka lheueh geubahas bunoe tauhid. Nyang keudua, siqah bi dhamanillah. Tauhid nyang lagée geubicarakan bunoe, sehingga makna tauhid kan wahada yuwahidu tauhidan, meuesakan Allah. Kiban makna meuesakan Allah? Nyan yôh phon tabeuet uroe jih, Allah hanya satu, kan nyan makna jih. Nyoe, watée tabeuet nyoe nyang ka ata geupeugah bunoe kan, datang keyakinan dalam hati segala sesuatu selain Allah tidak berfungsi. Yang berfungsi hanya Allah. Itu tauhid. Yang kedua, kepercayaan dengan tanggungan Allah, Maha Sucinya dengan rezeki. Allah geupeugah dalam Al-Quran, "Tidak ada sesuatu yang melata-lata di atas bumi kecuali rezekinya Allah yang tanggung." Nyan peue makna? Nyan meunyoe seupintas lalu, kan jeuet taduek tawa ulée teuôt, tahah babah u langét. Nyan seucara zahir ayat. Allah yang menanggung rezeki segala sesuatu yang melata-lata di atas bumi, termasuk kita manusia, dabbah cit. Dan keyakinan dengan bahwa sungguh demikian rezeki pasti datang ianya, rezeki akannya seseorang. Nyan bék salah surah. Yakin rezeki pasti datang, rezeki nyang han jiteubiet nyawa. Nyoe, watée hana rezeki nyan jiteubiet nyawa. Meunyoe na rezeki nyan han jiteubiet nyawa. Kiban tapeugah? Kon rezeki nyang jeuet tatagun bulumak uroe nyoe, teungoh beuguri, teungoh biryani dan sebagainya, kon rezeki nyan. Rezeki nyang bisa deuk trok 60 uroe. Singoh meunyoe hana maté, nyan tatrok singoh. Saboh, adakala bangké bui. Nyan rezeki nyang geutanggong lé Allah. Meunyoe hana nyan maté. Mogok makan nyang paleng tinggi masanya di seluruh dunia 60 uroe. Oleh nyan maté. Hana rezeki lé berarti. Itanyoe keunan bahasa ureuëng tuha, kon maté kheun geuhoreumat ureuëng maté. Ka habéh rezeki. Teungku pulan ka habéh rezeki. Berarti hana maté, nyang rezeki hana lé. Watée jak rumoh, ka geng. Bu dum. Ilingka ureuëng maté nyang bu dum. Teutapi, walaupun dikeue gobnyan makanan na, gobnyan ka maté, berarti makanan bunoe kon hak gobnyan. Keunan tadeungoe, hai, pajoh lé keunan. Ureuëng sakét. Han leupah meu-ie pih bék lé bu, ie han leupah. Meuganjeng igoe. Nyan peutanda segala sesuatu yang maujud bukan rezeki gobnyan. Walau ka tapeuduek deungon direng gobnyan. Meuganjeng igoe, ie han leupah. Keumeunan ciri-ciri geutanyoe keuneuk maté. Ka habéh rezeki. Rupanya bahasa Aceh bersendikan syarak cit. Kon hanya adat mantong, kon sesuatu yang biasa mantong. Na beralasan kepada agama. Na pertautan, na titik persamaan. Karena nyang jameun nyan ureuëng beragama nyang kuat, walaupun ka hana geubeuet lagée geutanyoe beuet. Geudeungoe mantong gurée nyang peugah, tapi timoh keyakinan dan timbul keseharian geuhnyan lagée nyan laju, baik tutur kata, tindak tanduk dan sebagainya. Tindak mantong hana tanduk. Jeuet cit. Wal yaqin bi anna dzalika ya'ti, keyakinan rezeki itu akan datang ia, akannya seseorang, dan bahwa sungguh barang yang telah ditakdirkan baginya seseorang selagi akan dibawakan kepadanya. Rezeki nyang ka geuposkan, geutetapkan oleh Allah akan trok. Nyoe sinoe nyang hék bacut bak akan trok. Bisa deuk meuuroe-uroe seulama gohlom trok. Yang namanya diposkan itu kan harus melalui perantara. Hana tadeungoe seujarah geuplè rezeki laju secara instan lé Allah dalam babah. Meu-ue lé phon, olah tanoh. Lian pula, lian jaga tibu, lian panen, lian pinah kulét ilée, padé beujeuet keu breueh, lian tagun. Padub boh proses harus dilalui. Ka hana buru lam babah, pinah. Lagée nyoe ureuëng tasemprot ju lam babah. Hana. Nyan keuh geukheun di sinoe, ya'ti wa ma qudir lah sayusaq. Sesuatu yang ditakdirkan pasti akan datang. Nyan bak pasti akan datang. Na titik-titik lom, jeuet gohlom trok nyan. Dan kapan saja dikerasi demikian, keyakinan tentang rezeki pasti akan datang di atas hatinya, karena huwa mujmalan fi talab. Ada rezeki itu mujmal pada tuntut. Mujammal tu. Ya, mujammal, bukan mujmal. Mujammal baik pada menuntut. Rezeki nyang geutakdirkan pada azali, yakin lam até pasti trok. Meunyoe ka lagée nyan, keuyakinan pasti trok, watée tamita rezeki hana pép-pép. Ka tabuka satu model usaha, gohlom na rezeki. Gisa bak that peumikiran geutanyoe. Saya'ti ma qudir sayusaq. Sesuatu yang ditakdirkan pasti akan datang, berarti jalur salah. Pindah kepada jalur yang lain. Bunoe kon pertanian. Inoe pinah pertambangan. Jak u gumpang, jak kueh meuh. Hana cit meurumpok keunaran. Mungkin di laôt, jak bloe jalô, ék u laôt. Hana cit meurumpok lom, ék u glé, ceumatok. Ha, mujammal. Berbaik sangka, berbaik hati pada mencari rezeki. Karena pokok bunoe bak dua, ma qudir sayusaq. Sesuatu yang ditakdirkan untuknya pasti akan datang, pasti akan dibawa. Teungoh na bak jalan gohlom trok. Yang pasti akan datang kan masih OTW. Dan tidak bersengatan lobanya dan rakusnya dan gundahnya di atas barang yang luput ia akannya. Nah, nyang ka awak surah tanya. Berpindah daripada satu profesi kepada profesi yang lain tidak pernah gundah dan tidak pernah menyesal, karena keyakinan pasti akan trok, cuma salah jalur. Lagée pengumuman. Teungku Bahril, Teungku Rasyid Pantai Labu harap ke posko, ada tamu yang menunggu. Keudeh geujak. Hana meurumpok, hana karu tu, hana geujak teunak awak nyan. Ka salah droe, salah geujak. Nyan pat barat apa tu? Hana lé, likot-likot na barat. Dua sagai, laku dua. Keudeh geujak kan keunoe. Hana beungèh. Oh, ka salah jak. Koci eu jak kan. Meunyoe awak putri padum boh na pintoe rot. Lagèe nyan cit. Pengumuman. Keudeh jak rumoh Abi. Ha, nyan meunan cit. Salah droe geuh. Karena rezeki hana meupat. Jalur untuk geucari rezeki le geutempuh mandum tanpa penyesalan, tanpa kebengisan, tanpa, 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 padum poh tanpa. Dan memberi faedah oleh ini keyakinan pula satu jumlah daripada taat dan akhlak yang terpuji. Timbul akhlak nyang gèt karena hana beungèh meunoe. Phon ilèe hana beungèh bak mita rezeki karena ka lheueh mita rot saboh cara hana berhasil. Keyakinan dalam até yang ma qudir sayusaq, nyan hana gadôh. Sesuatu yang ditakdirkan untuk saya pasti akan dapat. Na tamah bacut teuk, pasti akan dapat satu saat. Nyoe bak hék nyoe. Bak na satu saat bak ujong. Timbul akhlak yang bagus. Wa min dzalika ay yaghliba ala qalbih anna may ya'mala mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Setengah daripada demikian lom, nyoe nyang keulhèe kan, lumbôi hana kitab nyoe. Lumbôi phon bunoe tauhid, lumbôi kedua, kepercayaan dengan tanggungan Allah masalah rezeki. Yang ketiga, merasa berat di atas hatinya, ghalib makna mengerasi di atas hatinya tentang firman Allah, orang yang beramal sebesar biji sawi, kebaikan pasti melihat, dan orang yang beramal sebesar biji sawi kejahatan pasti melihat. Nyan, ata nyan brat lam até sidroe-droe ureuëng. Hasil jih, dan dianya mengerasi di atas hatinya firman Allah tersebut, keyakinan dengan pahala dan siksa. Nyan padahai kan may ya'mal geupeugah, efek jih keudeh, yakin tentang pahala dan siksa. Sehingga dumna timoh keyakinan pahala dan siksa, menganggap ia perbandingan taat kepada pahala sebagaimana perbandingan roti kepada kenyang, dan perbandingan maksiat kepada siksa seumpama perbandingan racun dan pae. Pae nyan ular besar. Apa e? Meunyoe jinoe peue, ya? Uleue rayeuk, uleue nyang lot jiôt leumo kan? Padahai jih watée ubé sapai sagai kan? Elastis pruet uleue, leumo pih leupah, keuraleueb pih leupah. Ilal hilak, kepada binasa. Nyang surah na ukeue, bèk tasurah ilée. Taat dengan pahala lagée roti dengan kenyang. Maksiat dengan siksa lagée racun, mati. Ular berbisa, mati. Nyan peue ruti peutroe, peue uleue peumaté. Nyan, itu ujong keunan. Tetapi, yang namun, pahala dan siksa yakin. Pasti nyan. Cuma, na lazim watée taat pahala, na lazim watée maksiat siksa, nyan lagée ruti ngon droe. Na ureuëng ka ubena ruti geupajoh han troe-troe. Na ureuëng tanpa geupajoh ruti bisa troe. Meunan cit. Na ureuëng nyang jiéh lam uleue keunan, lam kawa uleue. Nah, lam Facebook. Itu susah that. Lam Facebook di éh lam kawan uleue, hana icok. Na ureueng seulama udeb nyan barô meurumpok ngon uleue ka. Ha, nyan kampung nyan. Kan teumpat sambung kampung. Nyoe ho geupeuleueh. Nyan that nyoe kon peuleueh peugah. Maka sebagaimana barang loba seseorang di atas mentahsilkan bagi roti karena mencari bagi kenyang. Phon ureueng ilée loba mencari roti demi untuk kenyang. Mita rezeki nak troe. Maka memelihara ia akan sedikitnya banyaknya dan banyaknya. Nyan beu mantong meurumpok ruti keubah ngon gét. Takot siat teuk deuk. Pulom meunyoe le kan? Maka sedemikianlah loba seseorang di atas taat seluruhnya, sedikitnya, banyaknya. Ya. Mita nyoe, bak eumpeuen gét that tajaga. Bék cok igob, tapi bak taat hana. Seharusnya lagée tajaga ruti bék cok igob nak troe, meunan cit demi tagapai pahala nyang geuseudiakan oleh Allah ateueh taat, ubena taat, tapeubuet mandum. Nyan na ladôm ureueng nyang piléh nyang top-top mantong, top. Ala top pun top-top malaka top. Hai puasa. Model puasa nyan puasa sabe nyan. Pulom, umroh. Umroh. Woe ka jak, jak lom. Pulom. Seumayang. Keumah gaki bak seumayang. Komentar lom Rasulullah antong i. Keumah gaki bak seumayang. Padahai gobnyan ka keunong asam urat. Lapang bak jalan, geulingkeue han geupinah. Ôn kitab meusurat bismillah, geulingkeue han geupinah. Karena tidak top. Gobnyan ingin taat dengan yang top, top, top. Nyoe nyang hina, sang-sang hana pahala. Padahai dengan taat mencari ridha Allah, nyan deungoe beugöt. Ho ujong. Taat mencari ridha Allah, war ridha geutho. Nyoe nyoe he. Ridha Allah keu geutanyoe teutho. Belum tentu di taat yang top. Ingat sejarah Imam Al-Ghazali? Setelah beliau meninggal, dilumpoe lé sidroe ureueng, ditanyong, "Kiban meurumpok ngon Allah Taala, na geuponten Ihya, na geuponten Suluk 120 uroe?" Meunan-meunan lah pertanyaan tentang ibadat nyang gét-gét. Jaweueb Imam Ghazali, "Pane na haba'am mansura, ibarat debu yang berterbangan." Nyang top-top nyan hana yum bak Allah Taala. Karena bisa bercampur dengan ria. Ibadat nyang top, nyang dih teukalon di manusia, peulom takarang Ihya, meunyoe jinoe mendapat gelar, titel dan sebagainya kan? Bukan? Ria. Ka hana yum. Ban ria hana yum, nyang keu makna haba'am mansura. Nyang na yum atra nyang paleng hina. Bak saboh saat lôn teungoh lôn keumarang, jameun polpen payah lhab daweuet. Culok lam daweuet, nyoe pluek daweuet. Nyoe polpen. Culok keunan, barô teumuléh. Lôn masa SRI mantong atra nyan. Padub ploh thon nyang ka likot. Umu lôn jak sikula 5 thon teungoh. Trok glah tujoh. Kon tamah dua, tamah tujoh, 13. 13 thon. Na pluek. Meja nyan ruhueng. Hinoe ruhueng, hinoe ruhueng. Teuma saboh meja dua droe ureueng. Rupanya teumpat culok pluek daweuet. Jadi, polpen peureuh jok. Culok keunan barô teumuléh. Jadi na dawa nyan bak polpen Imam Ghazali, karena kan polpen model jinoe. Trok lalat idong, hana geuparoh, dibiarkan untuk dijieb dawa hingga troe ipe. Nyoe keuh nyang nilai plus di sisi Allah untuk Imam Ghazali. Geutanyoe lagée nyan cit. Taat nyan mencari ridha Allah. Ridha Allah teusöm. Maka tapeubuet seluruh model taat, walaupun nyan hina. Ya. Nyang global jih mantong. Perincian bak droeneuh, oh, ju untuk, oh, nyang. Beuna contoh mupodong, mupa dum boh ka ijak watée 15 minét. Nanti peugah laén lah contoh lom. Ya. Taat untuk mencapai ridha Allah, bék tapiléh nyang top, qalil, kasir, mandum, sebagaimana barang dan sebagaimana barang menjauhi seseorang akan sedikit racun dan banyaknya. Maka demikianlah menjauhi ia seseorang akan maksiat sedikitnya dan banyaknya, dan kecilnya dan besarnya. Bak nyang bahaya lagée nyan cit. Racun membawa kepada kebinasaan, boh niet boh le. Sebagaimana le tahindari, niet pih tahindari. Maksiat lagée nyan cit. Maksiat membawa kepada iqab, siksaan. Nyan boh niet boh le, boh ubit boh rayeuk, tinggalkan. Maka bermula keyakinan dengan makna yang pertama itu kadang-kadang diperdapatkan bagi umum orang yang beriman. Adapun dengan makna yang kedua, maka tertentu dengannya oleh muqarrabun. Dan faedah ini keyakinan yang kedua itu jroh ingat kepada Allah pada seluruh gerak dan tetap dan gurisan hati. Nyang muraqabah ka lôn boh makna ju. Faedah yakin nyang ngon makna nyang keudua nyoe, geutanyoe hana sapeue meudaleh keupada seulaén Allah. Grak geutanyoe, teutab geutanyoe, gurisan até geutanyoe meumandum deungon takdir daripada Allah. Peunoh beuseurah diri keupada Allah. Geutanyoe dalam suluk nyan peulajaran bèk dua-dua. Hai lôn teuaté payah lôn peugah sabe, karena sangat-sangat palak dan beungéh lôn meunyoe beurbalek istilah. Geutanyoe tasuluk na peulajaran muraqabah. Óh tapeugah u luwa, geutanyoe ka trok bak makam muqarrabun, ureuëng nyang ka dekat deungon Allah. Wal mubalaghah fit taqwa, dan peuék gaih pada ketakwaan dan memelihara diri daripada seluruh kejahatan. Dan tiap-tiap kali adalah yakin mengerasi ia adalah memelihara diri itu bersangatan dan menetap diri di atas kebaikan pun lebih mubalaghah. Keu pokok bunoe teuh, yakin ilée phon, nyang yakin nyan teudapat bak ureuëng nyang ka dekat deungon pada Allah hingga sidqul muraqabah, mubalaghah fit taqwa, dan taharruz an kulli sayyi'at. Lhée boh hasil jih. Beunar muraqabah, ingat gobnyan seulalu keupada Allah, baik teutap, baik bergerak. Oleh nyan, takwa mendapat tingkat yang tinggi dan memelihara diri daripada segala kesalahan. Dan setengah daripada demikian itu yakin dengan bahwa sungguh Allah Ta'ala memperhatikan di atas kamu pada tiap-tiap hal dan mengetahui bagi segala gurisan dalam hati kamu. Nyan damir lam tasawuf, kon damir dalam nahu. Setiap kitab nyang tabaca ada kalimat yang sama dengan kalimat di dalam ilmu yang lain, tetapi makna berbeda. Idéh isim dhamir kan? Inoe hati. Timbul keyakinan Allah Taala geuteupeue peue nyang tapeubuet, kon secara anggota zahir, termasuk dalam hati. Nyan dalam pelajaran suluk muraqabah cit kan? Karena lhèe tingkat muraqabah. Wa khafaya khawatirika, nyang halôh lom, nyang teusöm daripada geulisan dan pikiran gata. Maka ini diyakinkan, pasti yakin di sisi tiep-tiep mukmin dengan makna yang pertama, yaitu tidak ragu. Makna yang pertama, yakin ngon makna hana ragu. Itamong zan kan? Karena ragu kan 50% saho. Waham nyan hana itamong. Ragu hana itamong. Tapi zan itamong. Zan pun geukira yakin. Nyan bak tiep-tiep ureuëng mukmin na. Yaitu Allah Taala geuteupeue geurak-geurik geutanyoe boh lahé boh batin. Dan adapun dengan makna yang kedua, yaitu al-maksud, makna yang kedua itu yang dimaksudkan, kon hanya sekedar nafi syak, tetapi trok bak tingkat segala gerak-gerik geutanyoe aturan daripada Allah. Fahuwa aziz, maka dianya yakin dengan makna yang kedua itu sukar didapati. Aziz nyoe kon Abdul Aziz. Meuseuke bahasa Aceh. Susah didapati. Yakhtassu bihi siddiqun, tertentu dengannya makna kedua oleh orang-orang yang dekat dengan para nabi. Martabatnya, karena nabi di ateueh, diyueb nyan siddiqun, óh lheueh nyan baru aulia dan salihun. Dan faedahnya yakin dengan makna yang kedua, bahwa adalah seseorang manusia pada sendiriannya itu beradab pada seluruh halnya, seperti seorang yang sedang duduk di hadapan Malik Maut. Malik Mu'azzam, raja yang dibesarkan. Geutanyoe rakyat taduek dikeue raja nyang dibesarkan, geutanyoe hana teurasa lé nyan, karena nanggroe geutanyoe kon kerajaan. Meunyoe kerajaan jak u umat jaroe kan hanjeuet, jak ngok-ngok aju keunan, trok keunan, raba jaroe, com, kon keu meunan. Ngon teuôt payah jak, meusiploh meter. Ngon teuôt, hanjeuet jak ngon tapak, ngon teuôt. Hana teurasa lé deh. Karena negara geutanyoe demokrasi, demokrasi jeuet tateunak peumimpin. Meunyoe kerajaan, hase. Otoriter, ya. Segala kekuasaan, segala sesuatu na pada jaroe raja. Hanjeuet peugah sapeue. Maka na tadeungoe jameun, inong tari hanjeuet na bak rakyat jok keu raja. Leuek lhèe boh guk. Na tom neudeungoe kutru leuek, kutru, guk, guk, guk. Nyan na lhèe boh guk. Nyan payah jok keu raja cit. Kaméng gasi nyang ka tép top teuôt óh watèe jak. Musoh teuôt watèe jak. Nyan hanjeuet sie pajoh keu geutanyoe rakyat. Payah jok keu raja. Umong. Umong nyang mangat peuék-ék dan gèt hasil. Hanjeuet tanyoe rakyat, payah jok keu raja. Maka jameun raja le that kekayaan, le that harta. Nyan keu lagèe-lagèe nyan. Rata sagoe na tanoh raja, tanoh Ulèe Malang. Nyan Raja Paneuk Jrat. Muta'addib bi masyhad Malik Mu'azzam. Beutôi nyan, eh? Di hadapan, bèk dinaik saksikan, boh makna tapi. Syahida naik saksi, pat-pat nyang meurumpok, naik saksi mandum. Di hadapan Malik, raja, Mu'azzam yang dibesar-besarkan. Nah, cit raja, raja hana dibesarkan. Raja kecil pun. Yanzuru ilaih, keu teungeut keu raja nyan. Geupeurhatikan padanya si jalis. Taduek dikeue raja rayeuk geupeurhati kepada geutanyoe. Fa innahu la yazalu mutatarriqan. Maka si jalis tersebut, maka bahwasungguhnya si jalis tersebut itu senantiasa ia kundok, peue bahasa Indonesia? Melihat ke bawah. Jeuet tu raja. Tunduk, ha? Trép that teubiet baroe nyoe. Kan leumah keudroe tu baru peue. Tunduk, penuh beradab pada seluruh pekerjaannya. Nyoe geuyue sampôh broh nyang cukup gét, baik sampôh, bacut, bacut keudeh. Mutamasikan, lagi berpegang teguh kepada undang-undang, meunyoe na undang-undang inan. Memelihara diri daripada tiep-tiep gerak yang mukhalafah keadaan adab. Pakriban gerak yang mukhalafah ngon adab han sagai, gét that ijaga. Dan adalah pikirannya yang batin, sama seperti dianya pikiran pada amalnya yang zahir. Nyan saat sampôh broh nyan, lahé batin dalam pruet lagée nyan. Kan kai peugét-peugét bak lahé mantong, trok bak batin lagée nyan. Nyang ka geupeugisa keudeh. Bunoe geubandeng ngon raja. Tidak ada ianya seseorang dalam pikirannya yang batin seperti pikiran pada amalnya yang zahir. Berarti sama zahir dengan batin. Karena memastikan ia bahwa Allah Ta'ala memperhati di atas hatinya. Sebagaimana barang diperhati, memperhati oleh makhluk di atas zahirnya. Wa yakunu nyoe kon lé keu jalis bunoe sang. Kembali kepada ureuëng nyang yakin gobnyan Allah geukalon tiep-tiep hal daripada zahir sampai kepada batin. Nyan keu ureuëng nyan lom. Ureuëng nyang yakin Allah geukalon kepada zahir dan batin gobnyan, pikiran gobnyan saat deungon Allah, nyang batin saban lagée nyang lahé. Karena ka pasti Allah Taala geukalon ateueh batin, lagée geukalon lé makhluk ateueh nyang zahir. Bunoe, meunyoe sidroe ureuëng dikeue raja bunoe kan lahé mantong nyang dikalon, tetapi dengan Allah zahir dan batin. Maka meunyoe ureuëng dikeue raja mungkin zahir mantong ipeugét, batin hana urusan karena hana iteupeue lé raja. Ureuëng nyang keuyakinan makna nyang keudua di hadapan Allah, lahir batin sama. Maka ada ianya seseorang hamba itu mubalaghah sangat, maka adalah mubalaghahnya hamba bersangatan pada memelihara, memperbaiki batin dan menyucikan batin dan menghias batin di hadapan Allah Taala. Yang ada ia kukaliah pun. Kainah kukaliah. Kaliah bina, kainah ni. Bandua bèk tacok. Tacok makna mantong. Hafizah. Maka adalah mubalaghahnya hamba pada memperbaiki batin dan mensucikan batin dan menghiaskan batin dengan pandangan Allah Taala yang memelihara ianya pandangan Allah lebih berat daripada mubalaghahnya hamba pada menghiaskan zahirnya hamba bagi ketinggalan manusia. Nyan ureuëng nyang ka trok tingkat nyan, geujaga batin leubeh brat daripada manusia laén menjaga zahir di hadapan manusia. Wa hadzal maqam fil yaqin yurisul haya. Dan bermula ini posisi pada keyakinan, yaitu keyakinan lumbôi dua di hadapan Allah lagée di hadapan raja, bahkan melebihi. Kalau di hadapan raja menjaga zahir, karena raja hanya melihat secara zahir. Di hadapan Allah menjaga batin sama seperti menjaga zahir. Mempusakai haya, ada rasa pemalu dan nyan peue nyang beutôi? Khauf. Ya. Inoe ha ngon ra, hana kha. Hiraf untuk perbuatan tangan, rasa takut dan pecah hati dan hina dan merendah diri. Menghina diri dan merendah diri. Istiqanah keunan idéh bak seumayang lakée ujeuen keunan. Bék tasôk bajée nyang gét, tasôk bajée nyang brôk, nyan istiqanah. Khudu' urusan hati. Jadi istiqanah pada zahir, khudu' pada batin, merendah diri. Nyan peue lom. Dan satu jumlah daripada akhlak yang terpuji. Hai gadoh lé nyan. Faedah daripada yakin bunoe nyan le. Wa hadhil akhlaq turisu anwa'an minat ta'at ar-rafi'ah. Dan ini akhlak dari yakin bunoe timbul akhlak nyang gét, dari akhlak nyang gét timbul beberapa model daripada taat yang nilai plus. Fal yakin fi kulli babin min hadhil abwab mislut syajarah. Maka bermula keyakinan daripada tiap-tiap bab daripada ini segala bab umpama pokok kayu. Bab. Dan ini akhlak dalam hati umpama cabang yang tercabang daripadanya pokok kayu. Yakin bak akhlak nyang gét lam até cabeueng. Wa hadhil a'mal wa ta'ah sadirah min akhlak kasimari wa kal anwaril mutafarri'ah minal aghsani. Dan bermula ini segala amal, amalan dan taat yang timbul daripada akhlak yang gét, umpama buah dan bunga yang terbit daripada cabang. Maka bermula yakin, dia yakin itu pokok dan fondasi, dan baginya yakin itu ada beberapa tempat berlalu dan bab yang lebih banyak daripada barang yang telah kami hitung akannya barang. Dan selagi akan datang demikian seluruhnya pada rubu' munjiat, insya Allah Ta'ala. Dan bermula ini kadar itu mencukupi pada makna lafaz untuk sekarang. Wallahu a'lam, ya. Wa minha, tanda ulama akhirat. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا.